Hinah kan zate lakkhawm ding ih ka hril khawh, ka hrilmi kan Baibal bung cang cu Matthai bung 21, cang 1 ihsin cang 11 tiang kha a si. Baibal nan ken si le Baibal kha zoh awla, cun Baibal a keng lo nan um khal a si le, hitin ka run simmi kha in ra ngai mai uhla. Matthai bung 21, cang 1 ihsin cang 11 tiang kha a si. Tuihsun ah ka run siar ding. Matthai bung 21, cang 1 ihsin cang 11 tiang. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Jerusalem an naih vivo thlang, Olive tlang ih Bethphage khua an thleng. A dungthluntu pahnih hmaiah a hei thlah ih hitiin thu a cah: "Nanmai ih khua ah va feh uhla, lakpi an hrenmi a fate thawn nan hmu lohli ding. Hri phoih uhla ka hnenah rak hruai uh. Mi in ziangah so nan hruai an lo ti le, Bawipa in a ṭul a si va ti uh. Cuticun hmakhatte ah an lo thlah ko ding," tiah a ti. Himi cu profet ih a rak sim ciami kimter dingah a si. Profet cun, "Zion khuapi khi sim uh, nan siangpahrang cu na hnenah a ra lai. Amah cu mi lungnem a si ih lak parah a to, lak note parah a to a si, ti uh," tiah a ti. Curuangah dungthluntu cu an feh ih Jesuh simmi vekin an tuah. Lak le a fate cu an rak hruai ih an zaang ah an puan an dam ih Jesuh cu a to. Mi tampi in Jesuh fehnak ding lamzin ah cun an puan an rak phah ih midang pawl in hnahsawl an lak ih lamzin ah cun an phah ve. Jesuh hmai ih a fehmi pawl siseh, a dunglam ihsin a thluntu pawl siseh, an zate in, "Hosanna, David Fapa cu thangṭhat uh! Bawipa ih min in a rami cu Pathian in thluasuah pe ko seh! Hosanna, Pathian cu van a sang bik ah thangṭhat uh," tiah an au ciamco. Jesuh cu Jerusalem khuasung ih a luh tikah a khua pumpuluk in an au celcel ih, "Hi pa hi zoso a si?" tiah khuami pawl in an sut. Cutikah misenpi pawl cun, "Hi pa cu Galilee ram Nazareth khuami profet Jesuh a si," tiah an ti. Tuihsun ah kan zate ruahkhawm ding ih ka duhmi thupi cu, "Hi pa hi zoso a si? Hi pa hi zoso a si?" Jesuh kha mipi pawl in, "Hi pa hi zoso a si?" tiah an ti. Thla an cam ta pei. Bawipa kan Pathian, tuihsun ah kan ruahkhawm dingmi na thu hi kan theihfiang theinak dingah le thazaang cahnak kan ngah theinak dingah Thlarau Thianghlim in in umpi awla tha kan thinlung sangka in onsak hram awla, na Ca Thianghlim sung ih thu a ummi na thuthup hi kannih na fale pawl in kan theihfiang theinak dingah in simfiang hram aw. Kan caan a tang laimi siseh, ka thuthang ṭha kan ngaikhawm ding na kut sungah kan lo hlan, Jesuh min thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Mi an ti ni sun ah khan kan manager pa, Craig kan ti ih kan crockery manager pa nauhak te si, tulai cu kan ngai aw bak lo ih, asinain ti ni sun ah khan inn lengah a ra suak ih, kei kha mawṭaw ihsin thil kha ka san rero lai ah mitkhal thawn style em em in a leng, a leng ni pawn casual khin a ra suak ih, nunau fala pakhat a ra hruai ih, "Hi," in run ti, in run bia ih, "Hi pa te zo so ka mangbang ka zo rero, hi pa zo so si ding," ka ti, ka mangbang ih, a danglam cu dawr sung ih um lai ahcun manager thawn hnipuan khi punghman tein a um ih, asinain a leng ahcun mi menmen hnipuan khan a hruh tikah mitkhal thawn ziang thawn a leng cei aw kin cei aw tikah a danglam tuk ih ka thei thiam lo ih, "Hi pa te zo so si," ka ti, ka mangbang ih ka sut rero. Matthai bung 21 cang 1 ihsin cang 11 tiang kan zoh asile, Judah miphun le Israel miphun pawl, Jerusalem ih a ummi pawl, mipi pawl in Jesuh kha lak par a to ih, Jerusalem khuasung to, lak par a to ih khati a lut an hmuh tikah khan, "Hi pa te zo so si," tiah an mangbang in an ruat ve. Tuihsun ah nang na nunnak ah teh Jesuh Khrih cu zo so a si timi kha na thinlung in rak ruat ve dingah ka lo duhsakmi si. Thuthang ṭha Matthai ca nganmi kan zoh a si le tui Palm Sunday tuihsun hi Jesuh Khrih in mipi tampi lakih a phuansuah awk ni si. Siangpahrang vek ih a um ni, rundamtu a sinak a phuansuahnak le Messiah a sinak a phuansuahnak ni, mipi tampi hmaiah a sinak a langtermi si. Himi hlan kan zoh a si le Jesuh Khrih cun kha mitcaw hnaset pawl damter hmanah mi va sim aw hlah ti si cang. Messiah rundamtu a sinak kha a langter duh lo. Asinain Matthai ih a ngan dan kan zoh a si le tuihsun hi Jesuh Khrih in leitlun ih a rawngbawlnak ni a cem zik cuahco thlang, amah an kaih ih an thah ding tikcu a thlen cuahco thlang ih ruangah Jesuh hin a Pa ih hna a ṭuannak, rong a bawlnak famkimnak dingah lo theih lo ih profet pawl ih rak sim ciami famkimternak dingah tuihsun hi Jerusalem khua ah a luhnak a si. Khawte peret vun ti sehla Kapernaum khua ihsi in, Galilee Kapernaum khua ihsi in Jesuh Khrih cu a thuthang ṭha phuansuah a thok ih, hinah Jerusalem khuapi tiang a feh a si. Curuangah Jesuh ih rawngbawlnak kan zoh a si le khawte ihsin khuapi tiang a feh kan hmu. Paul ih thuthang ṭha simnak zoh sehla Efesa pawl siseh, Filipi pawl siseh, khawte khuapi pawl khenah a fang thluh ih thuthang ṭha a sim thu kan hmu ih Rom a thlen tikah Paul khal cu kaih in a um a si. Jesuh Khrih thuthang ṭha phuannak hi zoh awla Kapernaum ihsin a thok ih khenah Bethany a hmun tinah khawte pawl a vak vivo ih netabik Jerusalem khuapi ah thah in a um. Paul thawn thuthang ṭha an simnak hi zoh sehla bang awk deuhnak cu kan hmu a si. Ziang ruangah ti a si le khuapi sung lawngah thuthang ṭha sim a si lo, khawte sung lawngah thuthang ṭha a sim a si lo. Kaih ding ka si ti thei cuahco cing khalin Paul le Jesuh Khrih cu harsat tuar ngam in thuthang ṭha an sim in feh duh thotho an thih tiang. Hinah hin Jesuh Khrih Jerusalem khua a luh thu hi Thuthang ṭha pali, Matthai le Mark le Luke le John hin an ngan thu kan hmu. Matthai bung 21 ih kan hmuhmi khi Mark bung 11 kan zoh a si le cutawk khalah um thotho. Luka bung 19 kan zoh khal a si le um thotho. Johan bung 12 kan zoh khal a si le um thotho. Asinain hinah hin Matthai ih nganmi le Mark ih nganmi le Luke ih nganmi le John ih nganmi an bang aw lo cio. Matthai sungah kan zoh a si le siangpahrang a sinak thu hi a sim lem lo. Asinain Luke cauk sung kan zoh a si le Jesuh Khrih cu siangpahrang a si ti thu a sim. Cuihsin hitawk Matthai sung kan zoh a si le cu lakpi le laknote nan hmu ding, tiah a ti. Thuthang ṭha ngantu Luke ih, Doctor Luke ih a nganmi hi Thuthang ṭha pawl in vun zoh sehla, laknote pakhat tiah a ti ve lai. Khiti khin hi thuhla hi thudik le thuhmaan rori a si nain cangantu mi pali an ngan tikah an ngan dan a bang aw lo cio. Marka bung 11 cang 1 ihsin cang 11 tiang an siar a si le Jesuh in a cahmi cu laknote nan hmu ding ih rak hruai uhla, a neitu pawl in mi ṭhenkhat, mi pakhat in a lo suh a si le Bawipa in a hai ih a lo khirh sal cing ding tiah ti aw a ti. Matthai ah a lo khirh sal cing ding ti um lo, Johan khalah um lo. Asinain Mark ih a ngan ahcun khai lak Jesuh ih tomi an va hruai tikah a neitu pawl hnenah kha Bawipa in a lo pe sal ding, a lo khirh sal ding tiah va ti aw tiah a cah. Sim duhmi cu an cangan hi zoh sehla pakhat le pakhat hi a danglamnak tete a um. Matthai cauk sungih Jerusalem khua ah a vung luh tikah, lak a vun to tikah mipi pawl in, "Hi pa cu zo so a si?" timi hi bungcang dang ah zoh a um lo. Mark ah um lo, Luka ah um lo, Johan khal ah um lo. Asinain Matthai lawnglawng in, "Hi pa hi zo so a si?" tiah Judah miphun pawl ih an suhmi a simfiang si hinah hin. Hi cauk sungta a nganmi Thuthang Ṭha Jesuh in Jerusalem lakpar to ih sunglawi zet ih a luhnak thu fiangte kan theihnak dingah malte study tuah a ṭul deuh. Jerusalem khuasung a vung luh tikah khan khai a rak ummi mipi pawl kha kan zoh asile Johan cun, Thuthang Ṭha Johan cun ziang a ti, ti sile, Lantak puai hmang ding minung tampi Jerusalem ah an um tiah a ti. Matthai sungah kan zoh asile mipi pawl tiah a ti ih, Matthai cauk sungta kan zoh deuh asile cu group pahnih pathum in ṭhen thei. Mipi ṭhenkhat in a theithiam zotu pawl in Jesuh Khrih a si, Siangpahrang a si ti a thei zotu pawl cun Hosanna tiah amah thangṭhatnak an au. Nasa zet in an thangṭhat. Cumi lai lakah Farasi pawl an rak um ve lala ih amah Jesuh Khrih ngahsiktu le dotu pawl group dang an um lai. Cumi lai lakah amah Jesuh Khrih kha ziang kha thei lotu, mahte um ih um pawl, ziang a si zo si ti thei lotu pawl khal an um ve thotho. Leilung tlun umdan vek pungsan a si bang e tiah Jesuh Khrih theitu an um, Jesuh Khrih thei lotu an um, dan le dun, biaknak lam dan thei zet tho si ih Jesuh Khrih ngahsiktu pawl, thah duhtu pawl an um si lo. Hinah Jerusalem khuasung khalah cuvek thotho si. Jesuh a thei zotu pawl cun, "Hosanna, Hosanna," tiah Jesuh Khrih thangṭhatnak le sunlawinak hla an au. Amah a thei lotu pawl cun, "Hi pa cu zo so a si? Ziang so a tuah?" An mang a bang men. Ka yu an saih lem lo. Farisai pawl si le cu ziang an ti ti a si le, Jesuh Khrih hnenah khan mipi pawl ih sim hai aw, au cece hlah hai seh tiah an sim deuh tikah, Doctor Luke cun ziang a ti ti le, "Hi pawl ih an au lo a si le, lungte pawl an au ding a si," tiah a ti. Jesuh Khrih ih sunlawinak hi a autu mipi pawl an um lo ih, leilung tlun misual pawl in cimit tir thluh khal hai seh, Jesuh in lungte au ding a si, tiah a ti. A Thuthang Ṭha aupitu ding um lo khal hai seh, Jesuh Khrih in a simmi cu lungte pawl an au ding a si, tiah a ti. Curuangah hitawk Matthai 21nak kan zoh a si le, "Hi pa cu zo so a si?" tiah a titu an um. Thil pahnih hinah hin zoh ding kan nei si. Jesuh Khrih zo so a si ti question thusuhnak an neihnak san kha thil phun hnih a um theimi cu um. Jesuh Khrih an nautat tuk maw si ding? Asilole amah Jesuh an zum lo ruangah maw si ding? A thei lotu pawl ih suhnak kha maw? In sim duhmi cu lakpar to, Jesuh cu lakpar to ṭhutṭhuai, cuticun Jerusalem khuasung ah a lut. Mi ṭhenkhat cun an hmuh dan ah cun siangpahrang ah an ruat lo lo ding. Nehnak thawi Jerusalem a lut dingmi, a lutmi kha siangpahrang ah cun an ruat lo lo ding. Ziang ruangah tile, siangpahrang cun Jerusalem tivek le miupi tumpi a luh tikah, ralkap thawn nasa zet in si a lut. Cutikah an theithiam lo Jesuh Khrih kha. Ṭhenkhat cun hi an hmuhsuam ta si men thei. Curuangah Matthai a nganmi cu, "Hi pa cu zo so si?" tiah an ti tikah, Matthai cauk ngantu pa cun, Thuthang Ṭha Matthai cun, "Hi pa cu Galilee ram Nazareth khuami profet Jesuh a si. Galilee ram Nazareth khuami profet," ti lawng an thei. Ziang ruangah ti si le, profet ti an theihnak san cu mi a damternak pawl, Lazarus thihnak sin a kaihthawhnak pawl, mitcaw pawl a damternak pawl, pharnat a damternak pawl hmuahhmuah, tuihlan kum 3 sung mangbangza a tuahmi pawl hmuahhmuah an theih thluh ih ruangah profet a si tiah an ti. Jesuh zoso a si timi thuhla thawn pehpar aw in amah Jesuh Khrih rori khal khan a dungthluntu pawl hnenah a sut a si lo maw? Matthai bung 16nak kan zoh si le khan ah nan hmu ding. Nannih in teh ziang in ti sawn tiah a ti. Jesuh a sutmi cu dungthluntu pawl hnenah, mipi hin kei hi ziangtin ha in hmuh dan ke tiah tuihlan ah a rak sut a dungthluntu pawl hnenah. A dungthluntu pawl in, mi ṭhenkhat in baptisma petu John tiah an lo ti, mi ṭhenkhat in Elijah na si tiah an lo ti, mi ṭhenkhat in Jeremiah na si tiah an lo ti, tiah an si, an sut, an sim. Jesuh in a dungthluntu pawl in, a si le nannih teh ziangtin ha in ti tiah a sut. A dungthluntu pawl lak ihsin Piter in, nang cu Pathian Fapa na si, tiah a sim. Jesuh in na simmi a dik, tiah a ti. Cutikah Jerusalem khua a luh tikah cun Jesuh cu zoso a si tiah a thei dah lotu pawl in an rak sut si. Jesuh an hmuhsuam ruangah tla a si thei. Nang le kei tuihsun ih biakinn kan va feh ih hnipuan ṭha ti ṭhepṭhep thawi kan hruh awk vekin Jesuh Khrih a hruh aw lo tla a si thei. Punghman tein a hruh aw ih lak parto in Jerusalem khuasung a vung luh tikah mipi le nasa tuk in an au fawn si. A hi mi menmen, lak parto menmen in rung lut hi ti au ih mipi Hosanna an ti in au ciamco te hi zoso si ding tiah mipi cun mangbang. Tuihsun ah cuih lak par a to ih nehnak thawi Jerusalem sunglawi zet ih a lutmi pa ih thu ka lo sim duh. Anih hi siangpahrang a si. Luk bung 19 cang 38 kan zoh a si le, Bawipa ih hmin in a rami siangpahrang parah a ti. Bawipa ih hmin in a rami siangpahrang. Hi pa cu zoso ti ih Jerusalem khua ih ummi minung pawl ih an suhmi pa kha Bawipa ih hmin in a rami siangpahrang a si ti thu ka lo sim duh. Johan 12nak 15nak kan zoh a si le, na thinphang hlah, na siangpahrang cu lak note parah to in a ra lai a si. Jesuh Khrih lak note par ih to ih Jerusalem khua sung ih a lutmi kha profet in a rak sim cia zo ih, na thinphang hlah, na siangpahrang lak note to in a ra lai, tiah a ti. Siangpahrang dinhmun cu ziang so a si? Siangpahrang dinhmun cu mi uktu si ngaingai te cun. Power a nei ngai, huam a nei ngai, aana a nei ngai, mi uktu si. King, he is the king. Nan cing lai maw, ka rel lai maw, ka thei lo. Ziang ti kha Obama ih lal lai. Donald Trump ta rak zo si support ta. Donald Trump support tlawng ih a rat lai ah khan a kiangkap hmuahhmuah mawṭaw vak lo nan phit. Cutluk khin kan siangpahrang ti, siangpahrang ti cun ko lo nain kan president hotu bik, ram pakhat ih hotu bik in cutluk in aana nei. Cumi a timi cu pek a si. Jesuh Khrih hi siangpahrang a si. Nang teh Jesuh Khrih hi na nunnak ah a lo uktu siangpahrang in na pom zo maw? Cu lawng si lo. Hi pa hi zo so ti an timi kha kan zoh a si le Pathian Fapa a si. Nangmah le keimah duhdawt ruangih leilung tlun ih minung rung cangtu Pathian Fapa Jesuh Khrih a si. Matthai bung 3 cang 17nak kan zoh a si le baptisma a can lai ah khan van ihsin Pa Pathian au aw kan theihmi cu, hi pa hi ka duh zetmi ka fapa a si. Hi pa hi ka duh zetmi ka fapa a si. Cuih Pathian Fapa cu nang in teh Jesuh Khrih cu Pathian a Fapa a si tiah na pom ko. Hi pa cu zo so a si ti an suhmi kha kan zoh a si. Anih hi Bawipa a si. Bawipa a si. Bawipa ti kan kawhmi cu kan zoh a si le kan khua ti vek pawl khuabawi maw? Bawi kan neihmi pawl kan hmu ṭheu si lo, aana an nei. Thureltu an si. Nunnak thuneitu an si. Khua pakhat thuneitu an si. Ram pumpuluk pakhat thuneitu khal an si. Bawipa a si. Rom bung 10 cang 9nak kan zoh si le, Jesuh cu Bawipa a si, tiah nan hmurka in nan phuang i Pathian in thihnak ihsin a thawhter sal tiah nan thinlung in nan zum ahcun rundam nan si ding. Jesuh cu Bawipa a si. Jerusalem khua i a ummi pawl in zoso a si tiah an suhmi pa hi Bawipa a si. Bawipa a si timi na zum i na ka in na phuang a si lo, rundam na ngah ding tiah Ca Thianghlim in in simmi kan hmu. Filipi bung 2 cang 11 kan zoh si le, Jesuh Khrih cu Bawi a si tiah Pa Pathian sunlawinak ah an zate an phuang in, leilung tlun minung hmuahhmuah in Jesuh cu Bawi a si tiah ni netabik ah Pa Pathian sunlawinak an phuang ding tiah a ti. Curuangah Jesuh Khrih cu siangpahrang a si i, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si i, Jesuh Khrih cu Bawi a si. A netabik ah Jesuh Khrih cu rundamtu a si. Luk bung 2 cang 11 kan zoh tikah cun, tuizan rori ah David khuasungah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo. Tuisun rori ah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo. Hi pa hi zo a si ti an suhmi kha nangmah le keimah runtu Bawi Jesuh si. Tuisun ah Jesuh Khrih cu nang na nunnak ah zoso a si? Siangpahrang ni ah na thinlung sungah a lak ve zo maw? Rundamtu si tiah ti na pom ve zo maw? Nang le kei in kan nunnak ah himi kan pom lawngah rundamnak kan ngah ding si, kumkhua nunnak kan nei ding. Johan cakuat a tumpi 4, Johan cakuat pakhatnak a tumpi 4 fate 14 ah, Pa in a Fapa cu leitlun runtu si dingah a run thlah ti a hmutu le a simtu kanmah hi kan si. Jesuh Khrih cu leitlun rundamtu a si. Nangmah le keimah ih sual hmuahhmuah aiawh, kan sual hmuahhmuah phurin thinglamtah cross ah a thi ih, thihnak in a neh lo ih, thihnak si tho sal in rundamtu Jesuh Khrih si. Cu Jesuh Khrih cu nang in na nunnak ah teh na pom ve zo maw? Tuisun ah nang le kei Jesuh Khrih cu Bawi a si, i rundamtu a si ti kan zum ih kan pom hrih lo a si pang le, tuisun ihsin nang le kei hin Jesuh Khrih cu Bawi a si, keimah i runtu Bawi a si tiah nang le kei kan hmurka in kan phuang ve kei uh. Cumi lawngah rundamnak nan ngah ding a si tiah Rom cangatu in sim bangin Jesuh Khrih cu zo a si ti kan nunnak kan vun suh awk tikah in rundamtu Bawi a si ti kha kan zate kan theih dingah thazaang pek awk duhmi si. Pathian thu kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in pek sak seh.